Aṅguttara Nikāya, Catukka Nipāta Pāḷi, Puññābhittanda Vagga, အမှတ်စဉ် 3, ပထမသံဝါသသုတ္တ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Antarāsa madhuraṃ Antarāsa virajaṃ addhānamaggapaṭipanno hoti. Sambahulāpi kho gahapati ca gahapatāniyo ca Antarāsa madhuraṃ Antarāsa virajaṃ addhānamaggapaṭipannā honti. Atha kho bhagavā magga ākama aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Adassantu kho gahapati ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapati ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca. Cattāro me gahapatayo saṃvattā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvassati. Akkosakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetta hoti. Pāṇātipātīnī adinnādāyinī kāmesu micchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvassati. Akkoṭikaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātī adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvassati. Akkosakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākkhotā hoti. Pāṇātipātā pativiratā adinnādānā pativiratā kāmesu micchācārā pativiratā musāvādā pativiratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhāvassati. Anakkoṭikaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato, adinnādānā paṭivirato, kāmesu micchācārā paṭivirato, musāvādā paṭivirato, Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato, sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamāccarenaṃ cetasā agāraṃ ijjhāvatati anāgatakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyā khuddā hoti. Pāṇātipāṭinī adinnādāyinī kāmesumicchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā missaramalampariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvatati akosikaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatiyo devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kaṭhañca gahapatiyo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatiyo sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato, adinnādānā paṭivirato, kāmesumicchācārā paṭivirato, musāvādā paṭivirato, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato, sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamāccarenaṃ cetasā agāraṃ ijjhāvatati anāgatakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyā passa hoti. Pāṇātipātā paṭiviratā, adinnādānā paṭiviratā, kāmesumicchācārā paṭiviratā, musāvādā paṭiviratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭiviratā, sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamāccarenaṃ cetasā agāraṃ ijjhāvatati anāgatikaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatiyo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho gahapatiyo cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā katariyā paribhājikā. Te honti jānipatiyo svasaṃvāsamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo katariyo paribhājako. Pariyā sīlavatī hoti vadaññū vītamāccarā. Sāpi devī saṃvattati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamāccaro. Pariyā hoti dussīlā katariyā paribhājikā. Sāpi svasaṃvattati devena patinā saha. Ubho tadā vadaññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti jānipatiyo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Athāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ caritvāna samasīlabbatā ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kāmakāminoti. Tatiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.